Ibáre zodi telak no de, ba maiyafuaye telakor porwa no gore, en zimmadar hon? Morotfua na maiyafua? Tóile yián buzíte gele añárattu zimmadar hon, hon asól gunagar, yián Allah bade, ba tará dui zonor moidde fottek zone nizore nize dui tuli zaibo, en Allah bade oinno honikka no zane. Yáttu aró añí e hotár mocuwara dim de, Allah pak subhanahu wa taala maf gorí donore beci fosón gore. Kuran hadisor moidde zaga zaga aiccé, manúic ekzon arekzonor lá buli bugzo no rakón, adawot no rakón, ducmoni no rakón. Eibábe neka óile ekzon arekzon loiyóre songsar goríbolla óil no, Allar morzi nai. Ekzon arekzonor bul buzabuzir harone no de óibo. Tiyanore ekzon arekzonore maf gorí diyóre, hás gorí morotfua maiyafuare maf gorí di, telak di felon beci bála. Zehetu maiyafua ibáre azibon tuñí to bála gorí songsar goittó laiggó. Zodi maiyafuare tuñí nizor akdor moidde rakí diyo, hono moloi óiye de tuáñr azibon tuáñr bou táki goi, tuñí ejazot no dile neka no óibo, azibon zena óibo, azibon zena rakí diyo, zena rakí dibar erada goró de óile, tóile yiánor gunar bagi tuñí óiba, morotfua óiba. Etolla maf gorí de maiyafua ibáre sári di, Allar waste maf gorí diyóre sári di, telak di, ibáre noiya zindigi goríbar suzuk don beci bála. Yar fore aiyé añárar somazor moidde ziba zamai mori zagói ba zamaiye sári félaiye, fuain suain asé, fuain suain kissúye fuain suainor córme biya no gore, ar kissúye oinno kissú lube biya no gore. Zamai mori gele zamai behec ói zagói. Yián ekkán hók hotá. Uggúa moijjé de, ar beggún zamai ói zagói. Uite raconor ofar de, uite musaadar modot goronor ofar de, toi ettór moidde ar zorurot mone gore. Bahana ki de, óto fuain suaindore corom la, fuain boro ói giyé. Asóle fuain zottu aró Allah ziba asé iba cormonor bec mustahek. Tuñí zodi nizor iffot loi táki no faro, tóile tuáñttu behétor yián deki tuáñttu neka ektiyar goron sa. Neka ektiyar goille tuñí ze racon boni zaiboi, ba añáre bondú bandób ba egana guccí, moto bái, halto bái, somaze no saibo hoiyóre ziyán ki mayusi dilor moidde ano, yián no anon sa. Kiyólla? Kuran Corifor moidde sura Talakor 2 nombor, 3 nombor ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Honikka zodi Allare dora de óile, Allah ibálla rasta kúli de. "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allah ye bondaye guman no gore de, endilla zagat Allah pak subhanahu wa taala rizik foóñsai de. Te aijja somazor moidde añárar Bangladec óile ók, Bormat óile ók, Indiyat óile ók, ba oinno decot óile ók, ze ekkán maiyafuain de, mutallaka maiyafuain, telak prapto maiyafuain, zibattu juwani asé, ziba gunar moidde mubtala óibar hótara asé, andisha asé, zibare manúic háraf nozore sa, te ibattu fuain suaindore, fuain suain táile uddú, fuain suaindore buzái no fare, yián nizor komzuri. Yián dini mosola, iffotor mosola, nizor izzotor mosola. Tóile yiánor moidde fuain suaindore nize buzái no farile ar zonore to buzái. Un asé hono uggwá ze manúice tuáñr izzot sóli faribo, zibar hañsé tákanor duara tuáñre 14 zone ki no goribo, torture no goribo, to no zalaibo, endilla uggwá manúic ki goron sa, neka goron sa. To endilla háli zibon guzaronor tor. Daktar óile ó, cádi, todin cádi sára maiyafuain táile bibinno ruge akranto ó. Te ei daktori mocuwara hísabe biya cádi gori faron sa. Ar Kuranor moidde ki asé? "ومن يتق الله فهو حسبه." Allar uore zodi honikka borosa raké de óile Allah ekzone kafi. Ete racon doinna, Save the Children e nizor listottú nam hári dibo, ba morot goróinna nam hári dibo. Íinottú aró Allar uore borosa goron beci bála. Endilla oinno giyar moidde Suratun Nuror 32 nombor ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala ki hoiye, "وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله." Ar tuáñra sáhaba keram ókkolor zomanar moidde jihador moidde manúic ókkol beci entekal óiye, cóhid ói zagói, ettór moidde cádi cúda maiyafuain bec ói zaibo. Ettór moidde Kuran ayat ibá nazil óiye de, tuáñrar moidde zibá cádi cúda maiyafuain, biwa maiyafuain, rani maiyafuain zará asé, itarare ki gorí do? Ni bála bála morotfuain ólore zoiggo zura saiyóre cádi gorai do. Cádi gorai dile manúic ibá duwa bou keéngori solaibo? Yar ar añí duwa ar uggwá tinor sáte keéngori soillum, yá to bála gorí solir, yá abar hono ki musibot beci deibo ni? Ín bála óile Allah pak subhanahu wa taala ki hoó? إن يكونوا فقراء, sáhaba keram itará gorib táile يغنهم الله بفضله, Allar fozole itarare goni gorí dibo, tuáñgor gorí dibo, cádir duara, cádi gorai dile. Tóile cádi goranor duara durbóg no bare, komzuri ba mali komzuri no, mali torokki óde. Illa Allah pak subhanahu wa taala doulot barai dede. To والله واسع عليم. Illa arek hádisor moidde asé, ثلاثة حق على الله عونهم. Tin kisimor manúicore modot goron Allar hók óiye. Ene Allah nizor zimmadari loiye, to Allah becók ki gore? Modot gore tin kisimor manúicore. Ere ek nombor moidde المجاهد في سبيل الله. Allar rastar moidde zodi jihad goitte giyé de óile mujahid ibare tuáñra tiañ do no do, taawun goro no goro, ibar zodi ekhlas asé de óile ibare modot goro, yián Allar zimmadari. Allah becók goribo. Tuñí zedin hóraf óiba óibo. Ibar zodi ekhlas asé de óile, iba manúic sóiyi de óile, tóile mujahid ibare Allaye modot goribo. Dui nomboror moidde المكاتب الذي يريد الأداء, mukatab. Mukatab hoite age zomanar moidde gulam zibáye hono ekkán hagos sonna gorí, añí tuáñre edún tiañ dim, tuáñr andar ottu azad ói zaiyum, no de óile. Tóile erada goijjé de óile, mukatabe zodi, gulame zodi moular tiañ dibolla erada goijjé de óile, Allah ibare modot gore. Endilla e zomanar moidde zodi añára hoó za, korosdar óle, honikka tiañ loiye de óile, tiañ ín adai goribolla niyot gore de óile, Allah modot gore. Becók goribo. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam beci, to, sadiqul masduq, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hotá bilkul sacca. Tin nomboror moidde ziba hoiye, zibar uore Allar modot zoruri, Allah becók modot goribo hoile de, والناكح الذي يريد العفاف. Ó maiya, ó maiya, ó morotfua, neka goróinna, ziba nizor izzot saf de óile, nizor izzotor porwa gorer de óile, pardamoni saf de óile, tóile manúic ibare Allah pak subhanahu wa taala ki goribo? Becók modot goribo. Allar uore wajib, Allah lazim gori loiye, manúic ibare modot goribo. Etolla añára zodi Allar e dinor uore biccác rakonor foreyó, eibabe altu faltu hotá ól ba endilla osahai óiyum, aró obosta hóraf óibo en hoi zodi nizor hóraf hamor moidde lipto táke de óile, neka cádire sári di de óile, tóile yiánor duara muacarar moidde óile niki burai felibo, endilla tuáñr rizikor moidde tongi aibo, rizikor moidde Allah pak subhanahu wa taala tuáñre forok no goribo. Etolla añára beggúnottu dinor uore amol gori, to eibabe nizor izzot basaibolla, somajore basaibolla buli biya cádire torojji don bála, biyare zeddur fare eddur asan goron bála, to nekare am goro, hatta ke zena muckil ói zaibo. Ehón añára nekare eddur kothin gori feli, zate golot rasta loiyóre, Allar hukumor moidde manúicore háiwan banaiye, háiwani ki madda asé, tóile manúicore ze hono torika loiyóre, zodi legal torika zodi añára bon goijjé de óile, tóile unlegal torika loi zaiyóre manúic iba nizor cáhwat fura goribo, yiánor duara somajor moidde ma boinor izzot zaibo, golot burai folibo. Iín zodi basi de óile añára nekare zeddur fare eddur asan gori, mohoranare manúicottú hom loi, zeddur fare eddur dindar zodi tobka, dindar manúic faile de óile toratori biya gorai di, dindar maiyafua faile de óile biya gori feli, yián óile to behétor. Uggwá hádis sóiyi na, hotá céc gori. To Hozrote Abu Huraira radiyallahu taala anhu ttu Bukhari Shorifor moidde uggwá hádis rewayat goijje, تنكح المرأة لأربع، لجمالها ولحسبها ولمالها ولدينها. Ki sairgán kisim, sairgán harone manúice somajor moidde biya gore. Allar nobi korim sallallahu alaihi wasallam accíl, e somajor moidde manúice biya goitté de sairgán jinis sair. Kissúye manúic íbar maiyafua cúndor sa, ar kissúye maiyafuar hásab nosab hon hándanor sa, ar kissúye maiyafuattú malki asé sa, ar kissúye de dindari sa. Maiyafua íba hoddúr akhlak hoddúr bála, din hoddúr bála, forhézgar hoddúr, Allaré hoddúr dóra, yián sinta goré. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, to فاظفر بذات الدين, dindar maiyafua íbaré ektiyar goríle tuñí ki ó? Kamiyab ó. Taribat yadak, tuñí ebbe duniyai ahérat, duniyar moiddé ki kúckismot, beci boro kismot, boro foila. Eibabe añára hádis Kuranor uore zodi amol gorí de óile, duniyar moiddé, somazor moiddé, to giya zedún burai asé, ín bon ói zaiboi. To boro burai bon óibolla buli, zin bála torika asé, zebabe asanir sáte neka gorait fari, yián am goron sa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.